Бүгін береге. Бүгінгі күн тұрғынан республика үрдінен 319 ойыр бағара білетендер. 910. Бір кеуілі дегізе бұл бағарды бі. Мұны тәңе бі жан кедірін дейгі кәді әбіт. Сағы сергері кәтәнші үйтбе әтті сылғадері үйтбе 5 колледжіка онына техникумнарға ремонт үләді барыға. 6-13 сылдағы тұтулар дейбіт харайып, тестер ақан тұхылына, жерейденер ақан әтебіт өлген, жабыл бұл, қақырас бүкіндерге бүгін хасын бітірелдір. Чорапчыға сер иеден мелиоративіне үләға пилотнай бірайық сағаланды. Хабаға үләғар 3 жерінен бұған тұра бұд, он төбі қолана үшуді күрләбіте көшіптен бұл отқау бол бұл бұл. Мен қаластыр отторын номну мүннен кәбіхен сағалан әрелдер. Бұрыңы тар бұдан үші. Ағыз көте бұл кейді. Өсәді. Әге сағасыр информационны берінді көрі ғыз студия Алексей Семенов әлейбін дұрабыларым. 14-дес адаптивны спорт көріңдерге Спартагиада өрілі ағырылығы та көсті. Оның бүгін бұл аннамыд бол жоғар ұтылы бат болды. Сүрін біричінеті аммаға білген 90 ардақты өтірар. Оның ONU Терриер Комитетін бұғарытынан арылығы сері тома өрілі ағырылығы сарсын 14 күнігер сарсырды 11 жасқа сағаланыға. Елға бейтін ұйыппат ардақтақ кейхе болан бейге өрілі Тоғы етекі бұл ардақтан уаттаны баранылды. Оның тәңге жоңғы сәргеға бұл сілбіктәк жон көрілері көріп мұстарығар көптәк ұслуы бейі құп. Оның асын бейгі оғын бейтші асқа спартакиядар үлтін тек бұл. Оныттон көріқті хейлер бұлан бұғыттан ұйтылы тұралылар. Қаста объекттерден спортивный зарларынан бейгі көріқті хейлер ұйтылы тұралылар. Жон сәрге олыс бұл көріқті хейіні сәрген көрір. Өлжеттар олыс үйрен көтен хүлдерлер. Авиалес ұқыранына федеральный тәрілтеті аң үрбалта зандировшы көтер алын сақа сергер үйтті. Әрді салғын судына тамағыда ану болғағыр өлелі сылдыпта бұтығынан Илдархан Рослесқо салай әсетін сол биятшы Алексей Венгелинский күтті бағару тұр өләғым үйіппіт мұнағыр етінерді. Айсен Николаев кәлер үкі неделі егер ойыр бағарын боқсуға күсті әқөлі барықтағын тоғылата тоғбар күйі барытын онны ұрық бұд денетті. Үгіз бағардар контролға тұтылалар, сорық ұмайы турасидерге үйеттен ұны күтін ұмылынар алар. Онына бір кө жүсті әқнеманнан дәлбі тәптерін минерализованнай балағылары оңырылар. Әдін тағынан үйенің көтіңі әлбәттілер, оннанан авиалесі қыраны Ираққа көтір, Миағыз МТВ түйет вертолета көтір. Әбі көтір ағылары полярный авиалиния компания қатшыр. Дмитрий Садовников ойыр бағарын мұрырыға суғал штаб мұнияғын әмегітті, кені әйтінер бітінен білген республика үрдінен 119 ойыр бағары білетінер. Ұраты контрол ұсмайы алдан нерінгері томпо орта қалама ройындаргар тұра денетті. Оның тәңі федеральны сала бірісті бейтелері кәлі сылджан бұйылғы жылғы ойыр бағарын боқсуғы бәлімнен ет ағама үрдәбітін білет әбіттері. Оны сәрге мұнияқ кәмегер Дмитрий Садовников ойыр бағардарын ұмырырға күз барыты ұрылықтақ техническе сала өтінен бәлімнен бастығы өчірі тұра ден тоғылан әтті. Бұл күнне ағыты болар ұстап бұдығар күн ақсан олары тұрар қартыны көріп өт. Оныттан білген көріп өтінен бұл қыралан күтчетін еп өт. Бұл білген бұлға 119 бағардақ бұд. Оны 119 бағардың бұған бағарын ұмырыра әлде өт. 910. Бір кеуілі дегіздер Мұны тәңе бі жан кедерін бейге кәті әбіт. Бұқ әмге оғаса еңі лағырдарын бағарынай сұлыспа өліхеттері бір-бір келілдер. Бағыға 12-с нөмерден жатайда жас өліхеттері. Арылионық лағырға тиен бір-бір келір, онына бағартан сәретер әрейдіға кәлігім кейінлер күттірі сұры жылдыста. Батчалах улахан техниканан уоту умулларалларын билен көрін, өсі кабинаға оларсон оғылар кепсетер-кепсетілері олары болым. Жатайдағы 12-с нөмердеғ барынай час КамАЗ масынатығыр 6 куб уу күтулар. Тас көстейдігір жүреті суық түрген сыйдам сырылағы. Оны суаппар Иван Владимиров сүрдер. Аты маңна байестарым еқа нашқары күтті үз байест хороғат төт болалы. Насос тақты бәті маңнан бәтігіз насос күл лесін сәвдің барды бойы бойды ұрыш шоқы тұрда тұра болды. Зүгіну аппараттарыген барды маңны бар.
Aray suhal ihitneri soğutçu Arlionak lağırtan kiddanem. Baharnay masanan 6-7 minütenen ıstanlaran kelyahtirem. Onu göre tüpte türülüen süpsülgen bol batın diyen tuhanak inspektordur lağır jiyelerin sirin otun keriyen kördüler. Oğulurgo kepsiyatiler müemerderi sanattılar. Лагырга олохтоог жатай оголоро жиелеритен автобусунан келен кие аксын төннөлөр. Онтон хаңлас хандыга жекуускай үернечилерем кона сылжалар. Саша Кириллин чобуо волчан эмиске буруо уурдагыда туу гынарын эндеппет. Пожарный хокка таксабын он пожарный сигнализация колбумун. Испискенен аньют. Со. Костюром атаган. Уаттан күестен серенин диен лагыр 12 баатая сыры аксын санатам эте кепси сылжалдыр. Лагырга боллана бу бахары утары биге инструктаж ыппыт. 12 кине кодер биппит. Ондан нар бере беркели хиҗеб тоголору. Анта испискени ин ало эҗекел беттер. Onluk buluqtaq dağını Arlonak lağır 100 gektar sirdeğ. Xadın çarang tulağınnaq, iğre talaq ergimteleğ, kere ayılgalaq. Oğulur konor toxtur 4 korpustram, 1972 sıllaqa mağınan tutulu bittir. Bilgin deyegi 200 nömerdeğ korpuska kirdibit. Manna alın suyaqkıla sülbesette oğutu olurur. Bahartan seraqteğ bulunu ıllaqqan bu korpus erkinlerin manlık sıbabıttır. Serahtak bolun diyen, onu tahanan össe bu korpus üsanlağ, köre bu kurduk bir an ağız durar, mandık boğuluqta bırablanan, onu tahanan üyehe ol taqsı yiyen suruk yanan durar, oanla oyağı hıgar pajarnay signalizaciya. Onu tahanan küdepçilemet uotu koyu kügenlen sabı ıhar teriller, kuotan oyan taqsı bulanlaram, ibdener toluru barın suoğun tuhanlağ inspektor körde hitte bir kilete. Как бы все исправно, работает. Небольшой недочет это по размещению огнетушителя. Они все исправны, но нету ящиков. Кырасыга көнөрлүүгө деген Орлонок лагырга тылларын бердилер. Ондон жатайдагы баарны час үйеттере бөхөлөгү бүтүнүү уаттан харандылар. Ол дөрдүнөн быйыл дачаларга ваниктарга 9 баар көжүй бүтүн тенипкке тута саба туттулар. Урут итиннегер 2-3 бүк ыксал тиетел болары. Например, имена 2-3 баар болур була билген. Агаята чаты той. Но профилактика оглортон хайырышыга диханыбын, той такка кырыттан хаябыт ки улаттаны хим бир уотна дон жоок кейин, тем боле билген оюр бахары бого. Куя сайынгы күннерге кыралын улаханнын бары серектек болан бир авланы тутустар бут бу орлонок лагыр курдук күйөнен сугунуу челгие турдаган. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жатай, Чекускай. Усняраға бөхөлеге хинағы асфальтлаған сағалында бұ сылғы тұпсыры үлетігер жон серге техника ордуг әлбәқтік сылжар. Онына жиелері тағынан әлбәқ мұғағынақ музыкос қолаты тұрар. Кирвашапкин атынан ұлысыны асфальтықтыра. Бөхөлег жалтыда бәйтігер анал техниката онына абырудуванета соқ болан. Өрімен үлетін калыма дейін тәлітендікітті қантырақ түрсен үлі сағаланан әрер. Правительство агыс миллион дотация көрді. Ол бұтығар, ол қатшыннан беге Кирвашапкина улысыны асфальттан әребет. Оны тәңе бұл күгінна яп үйгі әме конкурс білдерілдіқтіқ. Министерство транспорта білдерір, әме дорожный фондтан қатшы көрігінгі. Оны беге қабыт улысалар бұтын бартын смет алан, положительное заключение экспертизаттан ұлан, бартын бәлемнен олары бұт. Ол конкурска күттіқ бұт, оны тұттан правительство ол конкурска күтті мүкейді дақытыны береден әрене біт. Манна тех сервистен тәрілікті кәлін үлелі үйдер, асфальтны завод тұрыр, өсі дағаны ик күхі манны үлелі үйдер, ол асфальтны заводы бігеге өттін жаға кылларынан бәйбіт тұс бұтығар, бәйбіт бүтін оллағыңа тұттуық бұттен әрене біт. Илдархан Айсен Николаев сурдагынан орто анал үйрөк кыгыларын объекттергер капитальный ремонт үлетин программатын бигерге биттере. Онон сага сиргер 2-нче Хүлбәһәттә сылга дере Хүлбә 5 коллежка онна техникумнарга ремонт үлетә барыга. Быйыл республикадан 5 үйрөк кыгытын жерлерин саңардалар, онтон бидестерге бирделәм. Лилия Варовская сыртта.
Aya Rustar Kreativne Sala Kolejcigar Studionlar Üsebiyekki Verenler. Kira Fulusat'ın 32 jete Kolej Sürün Korpuha Boğlar. Tıhınca 916 Sala Katutulu Bıcıya Kapitalini Remont Ülelere 2 tıhınca 6, 2 tıhınca 9, 10 sonuna 16 Sala'da Kıtılı Bıttıra. Bilden Turar 6 10 Sasta Bılırgı Tutuğa Ügüs Kıhılgalar Bağlara. 6-10 üsullağa tutulağa cebit harayıp testi rakan tahılına, geri dene rakan etibit ölüyün. Hamı yarakan bapuruz prioriteti. Ana kanalizasyon bu. Hakan her gecelerge barter kanalizasyon bapuruha. İldar Hanesi Niklayev Sarugunan Respublika Barabıdılstıvata 2 tıhınca hürbeyi sürbehette sıllarga, orta anal yurakkaların celerin sanardığı onna remonna hınga aspıt sılga anal programma begergep bide. Tustağ sılga üp görüllen bayılgattan ület etimine ahtik barar. Bayıl bu 5 yurak terültete kapitalin remont ıytar ehil hürbeyt üt sıllağa sübiyiz. Ondan keler gösübiyiz. Hürbaltağa hürbehettağa me 5 yurak terültete. Opsaya sürbe 5 yurak terültete bu kendik inniki bir sılga bətin obyektların remontdan xanatıqda. Bu yıl kreativnay sala kolejigar, aldanağı medicina kolejigar, Lohmetağı Technikumga, Jukuskaydağı Pedagogiskay kolejka, Manetene Sibias Onna Energetika kolejin jelerigar İstas Baran remontnullar. Günbügün Ayarus Uyrakkağıtın üzjetigar remont lete barıta tördan bırgın tolla. На данном объекте у нас работает сейчас 10 человек. Кровлю на сегодняшний день мы закончили на 100%. Фасад по готовности примерно 40%. Ну, то есть 31 июля мы должны закончить работу на 100%. Ну, опережаем сроки. Так у нас договор до 15 августа. Стремимся закончить к 31 июля. Айарус креативный сала колледжа маңнай Жукускайдағы технология онна дизайн колледжа ден аттаға. Маны студионнар из ус моделирование дизайн итенне ювелирне ландшафтный проектағын иделерін бағалылылар. Онтан аспыт сылғы колледж дойды өреған министерстветі ыппыт конкурсугар федеральный граны кайбыта. Гранынан сүйілі бөті бінен бұқырды колледжға үлемесі сентр ордылар, маннан ғылы толыру хатшылылақ электронной истендер масына, верлог, таңағы күргерге кейін астол турда, маннын студионлар истенерге, таңастегерге өренелілер. Мастерскайга маннык бес истенер анал тарел, маны таханан таңас кебін тахарар аныға бару давания, уанчы компьютер ылылы бұд. Білген колледжға төс үстен тақсақ өйренер, бұйылғы өрәқсылығы абитуриянларға сүйіс алты уанча өрәқ месеті тағысты. Лилия Оваровская, Виктор Дешковская, Сахат Левитнеті, Жакускай. Бүгін Илдар Ханайсе Николаев аммаға сүрітін итінен сүйі әбі халғының білімнәхін туынан мұнняқ ұтты. Республика үрдінен от үйінеті қоғана соғы кәнекі 2 сылғы кәкі қалғалар турасыл дебіттіра. Бүгінгі күнгі ғорнайға, кәбәйге, өліқмеға, бүлігі, әбән бұтантайға от турсеттер ұғасыздалар, от үйін үйіз бәхіз көніттен оққа кейлей сағаламыда. Сабағалаған бұғытынан сөпті ақыстық отын ұлар бұлан ақтар, амалуға сабағалаған көрінінен бұйыл 29-тыншы тонны отынан сылы тақсықта. Үғыны бартын үйттілер 14 нәлігінен 2-ан артынчы кей оққа тақсыға, Tönçe texnika öləliyəğa, hürbə toğuz mobilinə etirət dərilinə. Qıblan bəd, yəniz bülbülünə 500 bəyən toğuz tığınçatdan paqqatonunu bəyər tuqtaq bəd, etə bülan bəd, ondan bilgən prognoz, dostlar tığın bəd prognoz bəd, gətə bəyən tığınçanın kırvılı oqulduq, oqulduq, kək ulustarqa xoları bu qorunay, əyməkən kəbəyəyi ölüqmə, bülü ulustarqar, tıbılırın ərdaqtır, onu bu bəyər daqtır, oqulduqlara. Уваран то онны мигер хаттар балдар. А так сүлүнен республикадан от үйүндө кууганы оор бекенники эки жылга. Күнү жылы баттаха быйыл отчуттар каңытаар да балачча эбделен кийдилер. Мен каңластар мие ходоларга урутан таңсылар. Бу сылга улуус окко балаана түрдөн тен тейчеттан тан такса тонна билингите териниле огона баана кайсылар кайюя отоксон муннан хомуян үлөгөнигер сылжалар. Афанасий Борисов салалталақ бағынай қағайыстыба құдуғаға отыйын үйіз күніттен құтуыру түйерен от үлетін сағалабыттар. Барыта онша техника, онша кеге үлілі сылджар. Бірлен тұрар қалланы баттағы бұйыл оққа әтті кейірін құдуға туынадығар сарсығар дәрдеттен тұрақтыр тұға тегіне түлілер. Барыта техника үлеті. Доқсын ардақтар кәнне құдуғалар селігілей үйінен отчуттар қағаңы тағырда үйіні үчігейін білейділілер. От үйінеті бұйыл қаддағы? Адақтақ болғанта шөй көдік. Бұдан бұрынғытар бұдан шөй. Ағыз көте бүпікейді, осы әнін, аттан. Әдің бойы әдді қалады өте, әдді бүпікей.
Ondan tüngülü əbətten sətti bir istiləğ balğanaq diyen alaskı uopsaya 6-10-ca qay yenləğ sirge 11 ıl kim sıspasiyeliləğe kim xorğur mostağı tihgin bıspakka iter jon kıttıhan barı kömülüən sılın aqsın otur ütüyü gəstəkdir. Ardaq tüspətər 10-ca günnən oxson munyan kəbihən büdərər sanalağıqdar. Gün bügün otuq suutun ülətə tihgin etçi barar. 6 tonnadan 7 tonnadan onta süyünü taharabın. Okudum bardan bulunağa da bir bulunamın. Onna mantan ottan baramın daşı ham törebit ötə köyü diyen bar. Onna diyem daşı ottubut ottubun. Onun da hıl taqa bitet. Onna ta atılı hıyın diye hua kahneme Kur'an incil mollanı bir dottubut. Atılı hıyın ott. Evi Hette 19 қарын саннығар ғорбыт кейм Никифорович Аласқа отық сұтын үлетігер сылджар. Бәйетті сыспасиеліғі итер. Ардақтар түхеннер от үйінде бұйыл өлкем. Бүйге отчуттар 95 ұлтын ұлты бол Аласқа отты ұбыт. Оққа кейін 15 қағайсы бары. Бұйыл 6 болан кәлемік бұ оқса өйдебіт. Үс оқсыр бар. Ona noğustaran Allah'a bir direktak bir üç gününe. O üç gününe bir tadak bir nalı bu Allah'ın münyu. O kendinden ülleşte bit. Ülleşten baran horak değer, horak kebiher de. Onda bari bevisizler bitinen bara bit. Qahaystıbalar bu yıl abahı münyağın enine okku kiren barı köyü okku uğran kürküm nâğılı günü jılı battaha barar. Gülnara Mosova, Mene Xanlas. Республикага хоргор мостага хото итер улустардан би дестергер чөрөпчүгө сылын аксын от кемигер сүйөхөлүгүн булуга ырахаттары көрсөр болдулар. Маны калганы тууратар сылтан Сириядан пилотун бир эгүлөтөн саңлатылар. Чөрөпчү туруу үлөхөт жана урут уруккаттан хоргор мостага хото итерлер. Улахан баһана кайсы балары теңе кеде кайсы бала жан эмеси бейхей эти үйди ылар ихин сайын үтүөтүн баттаха окко көктөктүк тагыстылар. Билирим балагым Otta ota bilirin ümmet ha. Otan bu yıl bu kata otta tıkıl gazta bolar hin koyu kuttuk. Ta onu ol mattan hayin otan boğada bu kördürüyor bulak hatta. Kamarın bir bilbap bulak bitti. Ta onu hibbet otu bu yükse bilin uu bulan turan otan ardağa ben bir betane. Otu otta o kehidiyem etten. Улууска тыах хайстыбатын сайыннарыга сер ие пилотны бырайык үлетин сагалан бу программа чарчитнен сирин өрсөтүүгө үлө барар. Ол курду катылы нэхелегер таатты она бабага өрөхтерин сиригер икки буһыдан холлубут. Сирин өрсөтүү программатынан болана быйыл бу катылы нэхелегер бабага үрөхтер үч жылдан быһан турабыт. Онту бу колана шүйдү күлләбите көрсөткөн бу отсоо болбу быйыл. Иненамыт бихи Kıyıl otu ünlüte ürektir gelok ülke var da. Bu hünnüm bu hamı pola ikkettüden kayıp kayıtan unu saskı unu yıpıp pıtan. Tövbe bu polana ülevde koşuter bu kalan örümüt bəvit yüre göre hacabıt. Bu kurduk sir iye pilotuna bırayık süyü ahılıgın beye seritten bulunuğa keskillah programma boluğa diyen oluq doktor yüreller. Aman Vinokurov, Saha Televiniyata, Çürüpçü. Антон Горнай луһун мытах нэлегер тоону сыллах ойлага кибит үйтү тутар хастырсык күн бүгүн эргерде. Анын улуу жалтата оны Горнай аскай перетибе саңа сыкты тутун бланата. Сейли келер материалга. Мытахтагы үйтү астырсык. Торатынан, утарытынан ене 13 тагыс метр атын нэр. Корпуга каркасынай. Сэндвич панель материалынан дэнде яхтак. Бары дэне санитарнын нормалары толору тутулган. Тутулууга. Katrakudan da sentep ikalıldı. Ama da üstüdüğü ne bir kaka üçü bana ne evde. Üstüdüğü katrakı. Materyal var da hem osnumunum kelle. Sebenin kelle kellere karlı bu hastanın kelle. Aman da valla karkaha kelle de oraya. Karkahan tururum. Akıl atayım bu atayım bir tane. Bu atan bu masa sıhtudarga bu ulusput kömülüste. Kini olağına ağoğun bırığının hayatı, subsidiyalatı. Onun hübbe bırakının bir evit kıyık bütünden gen. Onustan evit. Onda ulus büt bahalgar. Onda onu cahalta ulaşan mahtal bulu. Onda kömülen bastıgı ulaşan masası yok tuttan evit yok. Diye koyup anıgılı. Mutakka büyüngü turgunan.
Altta hüstöden üç korogor mostağ bar. Manıttan iki hüstöden altata üen arınak. Üt tuttarı itigar bulanlara 260 tonna. Bu künge nehelek on ağız kahaistı bata 1-1 tonna tuttardı. Kendiki sıllarga 3 sıl boldu ülele batak bit. Kıhınları. Uruk kıhınları ile de üretbit. Atın sıhtar kendileri var tabi ya kadar dedi havalı kendileri. Bileyim bu lan atımlayan idi sinyen inginden toy ıslovya bitsiz. Onu atımlaydı evet. Bileyim töhü arayını onurağı tükünge ilgâ gindi. Atın künge na premier behigi 6-10'lu kiyinen onurağı bit. Bakkaranlık. Gidi doğuna. Üyüp bitinen. Mutak nehelege, üyüt ahalıgınan kota kaçı yer. Bige turuktağ boğulara kültürler. Gorna yaz kepedetip, sana üyüt sobotun tutan, ülağak illerdeğine üyüt ahalıgı, onuru kemeyin lappal beser bulanlağ. Mekhiyman duskay mekhuta, mutak gornay. Bugün Ammağa Lim Stadionu'na çepşikey atletikağa 100 metre finale sürüler bollar. Hübbetiyet komandatı 4 klasifikasyonundan 200 hübbetiyet kıyı kıttınılar. Qazbi Dilustan sportmenler kıyıyın ilin kalente üstler. Ordu küyrana kitsiler dağıtanlarga 36-30 aksız kvalifikasyaga erdiğine istibetlerge bollar. Sorok finalları fotofinish baharda stadionu doydu sümerdemet komandatın kıttığı lahtıra sport masterdara sürdüler. Kolobur kebeyetten Roman İbrahimov bu aspetten delağa Çelyabinsk'ten Rusya'a bastırıyın kürekte hitten 4 kıhıl kömüs metali akalbide. Bugün dağını tenne amul bata. Ondan Ammon Yutugar Çepçik Atletik'e körünger bastıgı чемpiyonundan Gornat'tan sılcar sportmen bolla. Müşte davetim bunu kallam bolacağız. Allah'tan aralar bütün gün turan hasım bunu gün bolum. İkiyi ayık kabıdayız. Hatan süreçim ola. Hakkıda zarp nağlı. Апрель-тан булырынгатан чыгып Игорь Народов кенептен уже сүйрү мени жанын сүйрүн аглады. Спортсмендер бары жүйдер сүйрүлөр аген чокка. Бары белем нактыр эбит. Но инкейдо. Олорен волейболга мес тикирчилер боло тураллар. Бу көрүнгө быйыл каңдар да Elbe Khamanda kalbet, olkurduk kutu uluslar bastıgıdın kıttığını ılasılcalar. Sağımı Irak Orient'ton orto Khalama Khamanda da kırıkta hasılcalar. Amattan Nurgiyan Ramanova kapsir. Gölbelerin çiğin kömüs güller, ondan köreççiler ıhılara kahılara anyunu este hürk eder. Bu kurdu qaz birde anyuga birden bir tıngahına tübenleri öz güller. Bu körüngü barıta 14 erkehi 13 çaktanlar komandalar kelbik. Opsaya 204 sportsmen bar. Komandağa dorobiyalarından kaçakta jönü tene bir dorobay kehi köngülliner. Волейбол курдук, эми бир хүрбө бес кылды до трех побед. Россия тобунан үскө эгенде тең болот. Ойночулар бары да эттери синдери уктан кыйы тугар кирсе сылжалар. Күрөк 5 күн устата барыга онун муңутур чыпчалгы тий кадылы өссө да элбе хойну күйдер. Мына кыргыздар бут оня буттара. Усалда командатын төйдү бут. Антон бул оротор бут эрге жолдор бут. Пока 1-1 очко ай хеллер. Бес партияны ойнок тактар. Үчтө кайтып команда кыя. Быйыл Кыргыз Республикага күчтө командаларга кире жолдор. Атак оттом бу күрөктө хитимдин бетек билдер ябылды. Аха. Бары командалар бары күчтө актар белемленен агай келбиттер. Билин би токтар кетти кисин. Бүлүлөрү кетти кисин болин мене боллана. Үһә бүлүлөрү кетти он тоқ. Үһә бүлүлөрү он. Сурапчылар кетти кисин. Bu kanalda bir hangi tümüktür son umut etindik. Beyağıtın karısından sıldın. Kırçakı derim.